Tang shalo mungya kami khobjak badurai kami bo kaisa jaitini kaile pandao thangtani khongsa no khungni sajak khorongnei mong sampari deborma omor bcg sini tei sabini deborma omor bcg nei panda manjana thangmani fiaba khoroksa sikla bodoram deborma bai moni rijago hine kokshil jaka bo fa selen deborma miyani simi lengu sisawo kable mumbai kopulong hini bo sawai khnari kha ane boyni sadio thangmani ngabi to jang thoi ara tong kha bin to jang thoi ara ne chala masa tam jaga bumu pok tong hang bata jama bumu sai daga no bung sai daga no bondaram ni a bo moni khai kai ko ta muting ko tan busa mang ni no ko me ti phoyang ko otor jap khayoi hamja kai phekai ne ko mutoi an busa ke masa si ko lagai ara si phasang bi phekai bi to jang si ngar se tamu saka kolai bo tamu ko kai ko ta no sobai ka muti mong ta mien ni ngai ko to ja khai ti phegang ko no phamen mien ho ke ko ta bu thak ya ko sambare bai sobini mo parang mung tama madrai nin mung tama chelen